ประธานการประชุม GBC สมัยพิเศษร่วมกับท่านเตียเซฮารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชานอกจากนั้นเมื่อเช้าวันนี้ผมได้เข้าเยี่ยมคารวะท่านดาโตเชอรีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียโดยมีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเข้าร่วมด้วยการหารือเป็นไปอย่างฉันมิตรท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียยินดีที่เห็นการหยุดยิงและความคืบหน้าที่ดีในการหารือในกรอบ GBC ไทยกัมพูชาครั้งนี้ซึ่งเป็นก้าวที่สำคัญในการปฏิบัติตามการหยุดยิงท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้ยืนหยัดชัดเจนว่าท่านได้หารือกับผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียนต่างๆแล้วและเห็นตรงกันว่าการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเป็นเรื่องทวิภาคีระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งสอดคล้องกับแนวทางของไทยมาเลเซียจะเพียงช่วยประสานงานให้ทั้งสองฝ่ายหารือเพื่อแก้ไขปัญหากันเองโดยมีอาเซียนสนับสนุนนอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียยินดีที่ในการประชุม GBC ครั้งนี้ไทยและกัมพูชาเห็นพ้องกันในเรื่องคณะผู้สังเกตการชั่วคราวที่จะนำโดยผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียและประกอบด้วยผู้ช่วยทูตทหารจากประเทศสมาชิกอาเซียนเท่านั้นโดยสหรัฐกับจีนจะไม่เข้าร่วมแต่ยินดีสนับสนุนตามที่ไทยและกัมพูชาเห็นสมควรผมขอใช้โอกาสนี้ขอบคุณรัฐบาลและกระทรวงกลาโหมมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนในการประสานงานและอำนวยความสะดวกให้การประชุมครั้งนี้ผ่านไปโดยเรียบร้อยทั้งนี้ในการประชุมครั้งนี้มีสหรัฐอเมริกาและจีนร่วมสังเกตการเช่นเดียวกับการประชุมพิเศษเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมโดยเป็นระดับเอกอัครราชทูตการประชุม GBC ครั้งนี้เป็นการติดตามประเด็นต่างๆที่ผู้นำไทยและกัมพูชาได้หารือกันที่มาเลเซียเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันให้มีการหยุดยิงผมได้ย้ำในที่ประชุมว่านับตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคมฝ่ายไทยปฏิบัติตามสิ่งที่ผู้นำทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันเรื่องการหยุดยิงอย่างเคร่งครัดอย่างไรก็ดีพบว่าฝ่ายกัมพูชายังคงละเมิดการหยุดยิงหลังเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคมซึ่งฝ่ายไทยใช้ความอดทนอดกลั้นที่สุดและตอบโต้เพื่อป้องกันตนเองเท่านั้นแม้ปัจจุบันสถานการณ์ชายแดนมีความสงบแต่ฝ่ายกัมพูชายังคงเสริมกำลังเข้าไปในพื้นที่และยังมีการใช้อากาศยานไร้คนขับเข้ามาสอดแนมในพื้นที่ต่างๆของไทยซึ่งเป็นการกระทำที่ยั่วยุและอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างกันนอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนและข่าวเท็จต่างๆซึ่งไม่สร้างสรรค์และไม่ช่วยทำให้เกิดบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเจรจาและการฟื้นฟูความไว้วางใจอย่างไรก็ตามจากการประชุมร่วมกันในครั้งนี้ฝ่ายกัมพูชาระดับนโยบายได้แสดงให้เห็นความจริงใจต่อมาตรการหยุดยิงที่ได้ตกลงกันไว้การกระทำที่ละเมิดการหยุดยิงที่กล่าวมาแล้วข้างต้นจึงอาจเป็นการดำเนินการโดยพลการของหน่วยงานในพื้นที่ดังนั้นเจตนารมณ์ของผมในการเข้าประชุมในวันนี้คือการหารือกับฝ่ายกัมพูชาอย่างตรงไปตรงมาด้วยความจริงใจและสุจริตของทั้งสองฝ่ายเพื่อหาแนวทางที่ทำให้การหยุดยิงเดินหน้าต่อไปได้อย่างยั่งยืนเพื่อนำสันติภาพและความสงบมาสู่ชายแดนไทยกัมพูชาอีกครั้งโดยมีวัตถุประสงค์สำคัญที่สุดคือเพื่อประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนสองฝ่ายจะได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติผมขอสรุปผลการประชุมที่สำคัญในครั้งนี้ดังนี้สิ่งที่ทั้งสองฝ่ายได้เห็นชอบร่วมกัน 1. ทั้งสองฝ่ายตกลงจะยึดมั่นในการหยุดยิงอย่างเคร่งครัดโดยในการหยุดยิงนั้นต้องครอบคลุมอาวุธทุกประเภทและทั้งสองฝ่ายคงกำลังไว้ที่ตั้งเดิมตั้งแต่วันที่หยุดยิงโดยไม่มีการเสริมกำลังเข้าไปเพิ่มเติมให้มีคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวประกอบด้วย
ผู้ทูตฝ่ายทหารของประเทศอาเซียนประจำประเทศไทยและกัมพูชาและนำโดยผู้ทูตฝ่ายทหารของมาเลเซียเข้าไปสังเกตการณ์ในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอโดยจะไม่มีการข้ามแดนและมีการประสานงานอย่างใกล้ชิดกับ RBC และ GBC ในแต่ละประเทศเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีการละเมิดการหยุดยิงโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งสองฝ่ายจะหลีกเลี่ยงการกระทำที่เป็นการยั่วยุทั้งในทางทหารและการให้ข้อมูลบิดเบือนหรือข่าวเท็จเพื่อเสริมสร้างบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการพูดคุยเพื่อหาทางออกโดยสันติ 4. ทั้งสองฝ่ายจะปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดโดยในระยะเวลาเฉพาะหน้าคือการเร่งเก็บและส่งร่างผู้เสียชีวิตกลับประเทศอย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีสำหรับการส่งกลับเจริญศึกตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศก็ให้ส่งกลับทันทีที่มีการยุติการใช้กำลังระหว่างกันโดยสมบูรณ์ซึ่งเป็นไปตามอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ 3โดยในระหว่างนี้ผมก็ได้ยืนยันว่าฝ่ายไทยได้ให้การดูแลบุคคลเหล่านี้ตามหลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างครบถ้วน 5. ทั้งสองฝ่ายจะรักษาช่องทางการพูดคุยและการใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่ในการแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นไม่ให้ลุกลามบานปลายโดยหลังจากนี้จะมีการประชุม RBC ภายใน2 สัปดาห์เพื่อประสานงานการปฏิบัติตามสิ่งที่ได้ตกลงกันนอกจากนี้จะมีการประชุม GBC อีกครั้งในอีก1 เดือนข้างหน้าเพื่อติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการตามผลการประชุมในครั้งนี้นอกจากนี้ผมยังได้หยิบยกอีก2 ประเด็นสำคัญแต่ฝ่ายกัมพูชายังไม่ได้ตอบรับโดยขอให้มีการประชุมครั้งนี้เน้นเฉพาะเรื่องการหยุดยิงก่อนและขอให้นำไปหารือในการประชุม GBC ในครั้งต่อไปได้แก่ 1. ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความตึงเครียดจนนำไปสู่การใช้กำลังระหว่างกันในเรื่องนี้ฝ่ายไทยพร้อมให้ความร่วมมือกับฝ่ายกัมพูชาในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่มีการปะทะและพื้นที่อื่นๆตลอดแนวชายแดนเพื่อความปลอดภัยของประชาชนทั้ง2 ฝ่าย 2. ความร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะการหลอกลวงออนไลน์หรือออนไลน์สแกมซึ่งส่งผลต่อพี่น้องประชาชนคนไทยและประเทศอื่นในภูมิภาคอย่างกว้างขวางผมขอย้ำอีกครั้งว่าสิ่งที่ทั้ง2 ฝ่ายได้หารือและเห็นพ้องร่วมกันในวันนี้จะเกิดผลที่เป็นรูปธรรมได้ต้องอาศัยความร่วมมือและความจริงใจของทั้ง2 ฝ่ายผมขอยืนยันว่าฝ่ายไทยจะยึดมั่นในการให้ความร่วมมือและการพูดคุยอย่างสุจริตใจและจริงใจต่อไปบนพื้นฐานของการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีและก็หวังว่าฝ่ายกัมพูชาจะปฏิบัติตามเช่นเดียวกันท้ายที่สุดแล้วไทยและกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกันและย้ายหนีจากกันไม่ได้เราเป็นสมาชิกของครอบครัวอาเซียนด้วยกันหากทั้ง2 ประเทศสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างรวดเร็วก็จะนำความสันติภาพมาสู่พื้นที่ชายแดนและประชาชนของทั้ง2 ประเทศก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติอย่างสงบสุขอีกครั้งขอบคุณครับ Thank you, sir. Allow me just to quickly translate what General Nattapon Nakpanit, the Deputy Minister of Defence of Thailand, just mentioned regarding the results of the meeting, the GBC, the General Border Committee, Thailand-Cambodia extraordinary session meeting this afternoon. So first he said, members of the press, members of the Thai public watching at home, today I had the honor of co-chairing the extraordinary GBC meeting with His Excellency Ceasefire, Deputy Prime Minister and Minister of National Defence of Cambodia. This morning I also had the honor of paying courtesy call on His Excellency Dato' Seri Anwar Ibrahim, Prime Minister of Malaysia, which was joined by the Deputy Prime Minister and Minister of National Defence of Cambodia. The discussion was held in a cordial and friendly atmosphere. The Malaysian Prime Minister welcomed the ceasefire and the positive progress made this round of Thailand-Cambodia GBC discussions, viewing it as an important step towards the implementation of the ceasefire.
The Malaysian Prime Minister clearly stated that he had already consulted with other ASEAN states and leaders, and they were in agreement that resolving the Thai-Cambodian border issue in a bilateral manner between Thailand and Cambodia. This position is fully aligned with Thailand's approach. Malaysia's role will be to help facilitate dialogue between the two sides so that they can resolve the issue themselves, with ASEAN offering support as needed. In addition, the Malaysian Prime Minister welcomed the consensus reached by Thailand and Cambodia during this GBC meeting on establishing an interim observer team to be led by the Malaysian Defence Attaché and composed solely of defence attaches from ASEAN member states. The United States and China will not take part but have expressed their support in accordance with what Thailand and Cambodia deem appropriate. I would like to take this opportunity to thank the government and the Ministry of Defence of Malaysia in its capacity as the ASEAN chair for their coordination and facilitation in making this meeting proceed smoothly. The United States and China also attended this meeting as observers, as they did during the special meeting on the 28th of July, represented at the level of ambassador. This GBC meeting was convened to follow up on the issues discussed by the leaders of Thailand and Cambodia in Malaysia on the 28th of July, especially the ceasefire. I pointed out in the meeting that since midnight on the 28th of July, Thailand has fully complied with what was agreed upon by the leaders of both countries regarding the ceasefire. However, it was found that the Cambodian side had continued to violate the ceasefire after midnight on the 28th of July. The Thai side has exercised utmost restraint and responded only in self-defense. While the current situation along the border has become more stable, we note that the Cambodian side continues to deploy additional troops to the area and has operated unmanned aerial vehicles to conduct surveillance over Thai territory. These are provocative actions that could lead to misunderstandings. Moreover, there has been the dissemination of distorted information and disinformation, which is unconstructive and does not help create an atmosphere conducive to dialogue or rebuilding trust. However, from the meeting, the Cambodian side at policy level has shown their sincerity to the ceasefire agreement. The violations of the ceasefire, as mentioned prior, may be arbitrary acts by the military units in the area. My objective in participating in today's meeting was to engage in a frank and sincere discussion with the Cambodian side to find a way forward for sustaining a ceasefire in the long term and to restore peace and stability to the Thai-Cambodian border. Our ultimate goal is to enable people on both sides of the border to return to their normal lives in peace and security. Let me now summarize the key outcomes of today's meeting. Mutual agreement of both sides. Both sides reaffirm their commitment to a strict ceasefire, which covers all types of weapons and requires both sides to maintain their troops at positions held as of the date the ceasefire commenced, with no further reinforcement. Secondly, both sides agreed to establish an interim observer team composed of defence attaches from ASEAN embassies in Thailand and Cambodia, led by the Malaysian Defence Attaché in the respective country. The observer team will conduct regular observations in the area without crossing the border and will coordinate closely with the respective RBC and GBC mechanisms in both countries to ensure no ceasefire violations by either party. Thirdly, both sides will refrain from any provocative actions, including military actions or the dissemination of disinformation, to foster an atmosphere conducive to peaceful dialogue. Fourthly, both sides will strictly adhere to international humanitarian law. In the immediate term, this includes the prompt and dignified repatriation of deceased personnel. As for prisoners of war, they will be repatriated immediately after the cessation of active hostilities in accordance with the Third Geneva Convention. I reaffirm that the Thai side has treated these individuals in full compliance with international humanitarian law. And fifthly,
Both sides will maintain open channels of communication and make use of existing bilateral mechanisms to prevent any incidents from escalating. Follow-up RBC meetings will be convened within 2 weeks to coordinate the implementation of today's outcomes. Another GBC meeting will be held in 1 month's time to monitor progress. I also raised 2 additional important issues. However, the Cambodian side suggested that today's meeting focus mainly on the ceasefire and that these matters be discussed at the next GBC meeting. And these matters include: first, mine clearance cooperation. Landmines were a key factor that caused tensions and led to the use of force. Thailand stands ready to cooperate with Cambodia in clearing landmines in the areas of recent clashes and other affected areas along the border to ensure the safety of people on both sides. And secondly, cooperation on combating transnational crime, especially in tackling online scams, which have seriously impacted the Thai people and other countries across the region. I would like to emphasize that the outcomes we reach today can only be translated into tangible results with genuine cooperation and sincerity from both sides. Thailand remains committed to continuing our engagement in a sincere and constructive manner based on the principles of good neighborliness. I also hope that the Cambodian side would do the same. To this end, Thailand and Cambodia are neighbors that share a common border and cannot move away from each other. We are also members of the same ASEAN family. If both our countries can resolve this issue swiftly, peace will return to our shared border area, and our people will be able to resume their normal lives in peace once again. So that's a translation of what General Natapon mentioned. Now we open the floor, ladies and gentlemen, for the Q&A. As I mentioned earlier, we only have limited time, so I'd like to limit the number of questions to about 2 to 3 questions, please. 'So the question was asked, could you address your organization as well, please? Oh, from the NHK, Japan, right. So the question was actually asked to General Natapon on with regard to the successful conclusion of the GBC, whether there's any relevance to the conduct of the JBC, which is the Joint Boundary Commission, which is another level at the Ministry of Foreign Affairs. Was there any light shedding on that when that JBC will be organized? ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับสำหรับการประชุม GBC นะครับซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานนะครับการประชุม RBC นะครับมีแม่ทัพภาคฝั่งไทยเป็นประธานแล้วก็ผบ.ภูมิภาคฝั่งกัมพูชาเป็นประธานนะครับท่านจะเห็นได้ว่าเป็นการประชุมโดยทหารนะครับเป็นประธานนะครับส่วนการประชุม JBC นั้นนะครับเป็นกระทรวงการต่างประเทศเป็นเจ้าของเรื่องซึ่งการประชุม JBC ในครั้งที่แล้วนะครับเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนก็ได้มีการประชุมแล้วได้มีการนัดหมายว่าจะประชุมครั้งใหม่ในเดือนกันยาเพราะนั้นก็ยังยึดถือการประชุมครั้งที่แล้วเป็นหลักนะครับเพราะนั้นเราแยกดำเนินการกันอยู่ครับวันนี้เราไม่ได้มีการหารือเรื่อง JBC นะครับแต่เราคำนึงว่านะครับการประชุม JBC คงจะมีในครั้งต่อไปในเดือนกันยายนนี้ครับ GBC and RBC are all the bilateral mechanisms conducted by the military and the Ministry of Defense. For example, the GBC is at the ministerial level, co-chaired by the Minister of Defense of both countries, whereas RBC, which stands for the Regional Border Committee, is chaired by or co-chaired by the Army area commanders in the respective areas of both countries. So these, as you can see, are the military or Ministry of Defense level meetings, mechanisms.
However, the JBC is at the Ministry of Foreign Affairs level, and they already held the meeting, the recent meeting on the 14th of June. The next meeting was actually agreed upon by both sides to be conducted in September, and that still stands and that's still valid. We didn't really discuss the issue or any things of concern on the JBC at this GBC meeting, so that still stands as is. Just a quick translation to the question, Kun Thapani from the reporter agency. She asked the question concerning the ceasefire agreement, whether there will be any follow-up mechanism in regard to this ceasefire agreement, and concerning the RBC mechanism, whether they can help guaranteeing the safety of the people along the border area. คือ เรียนสื่อมวลชนนะครับการประชุม GBC ในวันนี้นะครับผมกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้ลงนามไปแล้วเพราะฉะนั้นในผลบันทึกการประชุมในวันนี้จะเป็นกรอบให้การประชุม RBC ซึ่งจะเกิดขึ้นภายใน2สัปดาห์หน้าซึ่งจะลงรายละเอียดภายในกรอบที่ได้ตกลงกันในวันนี้นะครับและหลังจากนั้นเมื่อตามที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ครับว่าอีก1 เดือนจะมีการประชุม GBC สามัญเพื่อติดตามนะครับในกรณีที่เกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์เช่นมีการปะทะกันเกิดขึ้นเราจะมีการประชุม GBC วิสามัญนะครับเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวสำหรับพี่น้องประชาชนที่ต้องมีความประสงค์จะกลับภูมิลำเนานั้นนะครับปัจจุบันทางสบทกนะครับได้กำหนดให้นะครับแต่ละจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยประสานกับผบ.หน่วยทหารในพื้นที่ได้โดยตรงนะครับเพราะว่าสถานการณ์แต่ละจังหวัดเนี่ยไม่เท่ากันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจังหวัดใดมีความพร้อมก็สามารถกลับภูมิลำเนาได้นะครับแต่สิ่งที่กองทัพห่วงใยก็คือปัจจุบันมีกระสุนแล้วก็จรวดนะครับที่ทางฝ่ายกัมพูชายิงมาตกในชุมชนนะครับอาจจะยังหลงเหลืออยู่นะครับปัจจุบันยังเร่งสำรวจนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่กลับไปภูมิลำเนาแล้วนะครับหากพบเห็นนะครับวัตถุระเบิดดังกล่าวขอให้แจ้งหน่วยทหารในพื้นที่หรือหน่วยตำรวจในพื้นที่เพื่อทำการกู้นะครับกู้วัตถุระเบิดเหล่านั้นเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนด้วยครับ So in answering to those two questions, in fact, in regard to the follow-up on the ceasefire agreement that was made today and actually on the 28th of July and reconfirmed by today's meeting. Today's meeting, the GBC was actually co-chaired by the Ministry or the Ministers of Defense of both countries, and we have already signed an agreement together by both sides, Cambodia and Thailand. And as part of the signing of the agreement, we agreed that we shall conduct an RBC in 2 weeks' time, a regional border committee meeting at the regional level. And that will be one of the mechanisms in following up the ceasefire agreement. And following that, another GBC meeting will be conducted in 1 month's time. In any case, should a ceasefire be violated, then we might need to reconvene another GBC extraordinary session in any time soon, according to the situation. Regarding the safety of the population along the border areas, we have already coordinated and have entrusted the local provincial governors of those provinces to actually monitor and to check whether the areas of the homes of the local population are safe for them to return to. However, my only concern here is that there are still unexploded ordnance
unexploded rockets and ordnance found in the area which are deemed unsafe for people to return homes. So we're still worried about that, and we still need to have our authorities and the relevant agencies to actually go in and defuse and disarm those rockets and unexploded ordnance. Once they are deemed appropriate and safe to return, then the local authorities will allow the villagers to return. ครับขอบคุณครับ All right, so that's it. Thank you so much, ladies and gentlemen. Thank you.